Чӑваш Енре наркотик тутанакансен йышӗ те чакнӑ, ун витӗмӗпе тунӑ преступленисем те сахалланнӑ. Анчах пурпӗр сыхӑ пулмалла. Спайссемпе ытти туртмалли хутӑшсен ҫӗнӗ тӗслӗхӗсене шухӑшласа кӑлараҫҫӗ. Кун пирки паян наркотика хирӗҫ кӗрешекен комиссире калаҫрӗҫ. Ларура ытларах профилактика тата ресоциализаци, урӑхла каласан, наркӑмӑш сиенӗнчен сипленисене тулли пурнӑҫа тавӑрасси пирки калаҫрӗҫ. Шӑпах ку енӗпе ведомствӑсен хутшӑнӑвӗ пӗлтерӗшлӗ. Профилактикӑна ӳстерес тӗллевпе кӑҫал 60 ҫемье тухтӑрӗ хушма пӗлӳ илнӗ. Районти тӑватӑ библиотекӑра ӗҫкӗҫсемпе наркомансем валли методика центрӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра Шупашкарти виҫӗ вулавӑшра наркомансен ашшӗ-амӑшӗ валли консультаци пункчӗ уҫӑлӗ. Ку енӗпе ҫӗнӗ технологисемпе те анлӑ усӑ курмаллине каларӗҫ. Ҫамрӑксем ытларах интернетра. Ларура профилактика енӗпе массӑллӑ мероприятисем нумай иртнине палӑртрӗҫ. Анчах хӑрушлӑха кӗрсе ӳкме пултаракан ҫамрӑксемпе уйрӑммӑн ӗҫлеме вӑй ҫитмест. Михаил Игнатьев профилактика ӗҫне наркӑмӑш серепинчен ҫӑлӑннӑ ҫынсене явӑҫтармаллине каларӗ. Тренингсене, тӗлпулусене вӗсем ертсе пыччӑр. Ку витӗмлӗрех пулӗ. Кӑҫал 300 ҫын пуҫласа наркотик тутанса пӑхнине палӑртнӑ. Чирлисен хушшинче 90 проценчӗ арҫынсем. Иртнӗ ҫул 64 ҫын больницӑра сипленнӗ. 56-шӗ хальлӗхе сиенлӗ йӑла патне таврӑнман. Анчах тӗп нарколог Ирина Булыгина пӗлтернӗ тӑрӑх, саккунпа килӗшӳллӗн больницӑна лекнӗ ӗҫкӗҫ е наркоман 20 ҫул иртсен те сипленнӗ шутланмасть, ӗҫе вырнаҫнӑ чухне йывӑрлӑх сиксе тухма пултарать. Ҫавӑнпа та саккуна улшӑнусем кӗртмелле. Терроризма хирӗҫ кӗрешекен комисси ларӑвӗнче те профилактика пиркиех калаҫрӗҫ. Халӑх хӑйне евӗрлӗхне хаклама вӗрентекен форумсене, ҫавра стильсемпе фестивальсене тӗн конфессийӗсем те, массӑллӑ информаци хатӗрӗсем те, вӗрентӳ учрежденийӗсем те ирттереҫҫӗ. Пӗлтӗр республикӑра пурӑнакансен 86 проценчӗ Чӑваш Енре лару-тӑру лӑпкӑ пулнине палӑртнӑ пулсан, кӑҫал халӑхӑн 89 проценчӗ ҫапла шутлать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков.